Ekebekerero. Ekebekerero. Akaria basi amache gose eri chusi intwe twende oo nani madhao noo kwarenge. Tokagasa omogabana agakera party esimi yaani nani omogere oyo omoro. Akaimoka agakera omosibisi oyo otenenete security okomoboria ng'a otebeke abanto town batere gwanta. Togacha gokana chikura chiare koba municipality. Abatana tobwate omura oria tochikura oyo nani tobwate omura nunda nunda abatasino tobwate sinunda egasa bono inki togocha omonto aroro arente abanto kere goita abanto baye so inche egento eke nakero negento ekebe esimi korwa aria nere oyore koiba chisimi nabare gocha onye esimi mboro esimi okomata iga bakobwata bakogora bagochaka chinati oyomo obeke esimi omobuko batang'ana gocha Obwate chisimi chiairwe korwa chiri inse y'ense, abanto bakenyororo yaurwa esimi, enyororo omwemisi bakanena naurwe esimi. Esimu nero ogocha goita abanto, ekiagera inche abanto bane baitirwe bagetuma ense bare goika bono iga bamonyeke nonya chisimi chiabo nchiri gosoa ase chinse chitabauru, gose bakabunire bakaria chingurube. Mbuya tware kobera ka, tokwere enchara okobua gocha aa, toiche goiterwa egetii, naende ka. Inche bono ndete ogotebia omochembani oito obobasi. Inche mokutano toiyo ngochia goakerwa esimi ndete abanto bane bache gokwa onye ntore gavana taratorangeria gokwanera egento eke. Ebibago ebiaru biacha gotoita ntotamanyeti kobeka sajuri ekiagera nonya intwe nabo tware gocha ng'o otamanyeti korwana. Nogosaba omorai oito amang'ana aya atagete gotebia president inyo gavana tari gotokwanera tomanye ebibago biria inki biare gotoboria intwe tori gochia gocha mekutano yaye buna inche korwa Getauri.